كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха иза пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашкара деана хӀума дац иза. ТӀаккха хӀора стаг а, тӀаккха АллахӀа цуьнан юкъаметтиг цо ша нийса еш ю, цхьаммо гӀуда деттар доцуш. ТӀаккха и некъ Ӏелам наха хьахош, я асхьабашна юкъахь, я табиӀинашна юкъахь лелла ма дац иза. Царна юкъахь лелла ца хилча, вай юкъадаккха царал гӀоле дац. Цундела адам мелхо насихьат дарца хила везаш ву пхьуьйра ламаз дитича, я Ӏуьйра ламаз дитича, масалан, жамаӀате ца вогӀуш. Насихьат дан деза цунна.